Para los que estaban preguntando si se puede desarmar un motor de una NS200 en este soporte, claro que sí, amigo. Se puede desarmar cualquier tipo de motor y la principal ventaja de este soporte es que es giratorio. Usted puede colocarlo a la posición que usted quiera, donde le parezca más cómodo, para que usted pueda desarmar cualquier tipo de motor. ¿Y tú qué esperas, amigo mecánico, para comprar tu soporte? Haz clic en el link de nuestro perfil, que hacemos envíos a todas partes del país.